Miren, si larga humo quiere decir que necesita aire. Cuando el fuego larga mucho humo porque necesita aire. No porque le vas a ahogar. No tenés que agregar más nada, tenés que dejarle que se vaya prendiendo. Ay, me De a ahogó el fuego. poquito, de a poquito, que prenda la yesca, que prenda las leñas secas. Florencia, te escuché. No, si vos pones más cosas, le vas a sacar más aire al fuego. Marquito, ¿qué estamos haciendo? Fuego. Espérenle, Acá hay más. espérenle. ¿Qué me alumbra? No se acerquen tanto porque ustedes le están sacando el aire. ¡Salgan! ¡Dejar el tema! Usted, mira, si ustedes le dejaron el suficiente espacio, ahí se tiene que ver. Ay, todavía tiene olor a mirando cosas. Escuchen, si ustedes le dejaron el suficiente espacio para que entre aire, tienen que ver el fuego de ese lado. Acá en el otro lado. Ahí vemos. Acá en el otro lado. Préstame otro papel. Sí, se ve acá. Acá también. Ahí nomás, ahí nomás. No le agreguen más nada, ¿eh? Marco. Ay, venga. Vengan de este lado, vean cómo acá ya está agarrando. Nosotros voy a poner abajo del tronco. Esperen, nos le vamos a poner.